Kompas Aceh. MPW MPC Nagan geulantik di Pesantren Darul Ulum Al Mukarramah. Syedara meutuwah, Majelis Pimpinan Pusat Partai Adil Sejahtera Aceh, MPP PAS Aceh, geupeugét rapat sapeukon sapeupakat ngon peulantikan peungurus Majelis Pimpinan Wilayah serta peungurus kecamatan MPW MPC PAS Aceh Kabupaten Nagan Raya, meuteumpat di Pondok Pesantren Darul Ulum Al Mukarramah, Babah Krueng, Beutong. Banmandum peungurus MPW ngon MPC PAS Aceh Kabupaten Nagan Raya geulantik lé Ketua Dewan Mustasyar Teungku Hidayat Muhibuddin Wali, sajan serta Wakil Sekretaris Jenderal PAS Aceh Teungku Hamdan Budiman. Majelis Pimpinan Wilayah nyan geulantik nakeuh Ketua Teungku Husaini Ishak, Wakil Ketua Nur Azizah, Sekretaris Teungku Basri Ishak, Wakil Sekretaris Rodiah Afandi, Bendahara Aris Wandi. Banmandum peungurus MPW ngon MPC nyan rata-rata pimpinan dayah, geurangsang peunoh seumangat untuk cok keumeunangan lam pemilu thon 2024 ukeue. Geupeutrang sikap. Kami, para teungku-teungku, pimpinan dayah, ulama dan tokoh masyarakat di Nagan Raya siap memenangkan PAS Aceh. PAS Aceh Jaya! PAS Aceh Jaya! PAS Aceh Jaya! Geupeudeh lé Hamdan Budiman, Rot Beutong, Nagan Raya. Kepada para pendukung Partai PAS Aceh, bèk tuwo neu-subscribe channel kamoe. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.